Formasaun jornalizmu báziku ba formandu sira iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post ne'e sei hala'o durante fulan haat nia laran. Koordenadór Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina de Araújo, hato'o asuntu ne'e iha serimónia abertura formasaun ba turnu 72, kuarta-feira, loron 1 fulan Marsu, semana ne'e iha Bebora, Dili. Koordenadór Santina de Araújo mós husu ba formandu sira atu aproveita didi'ak oportunidade ne'e durante formasaun la'o. Aprende no akompaña ho di'ak materiál hirak ne'ebé formadór sira fó, tanba ne'e hanesan bukae ida kuandu formasaun ne'e remata. Formasaun ida-ne'e ita sei halo durante fulan haat, teoria ita sei hetan durante fulan ida, imi sei halo prátika internál durante fulan ida, ne'e ita sei halo de'it iha salaun ne'e nia laran, imi bá buka, depois mai imi hakerek, oinsá para ami atu halo akompaña imi, imi komprende ka lae, depois de fulan ida ne'e remata, ami foin fahe imi atu bá halo estájiu iha Timor Post rasik, no mós iha média seluk. Ne'e sei la'o durante fulan rua nia laran. Santina afirma, sentru formasaun refere prodús ona foin-sa'e lubun ne'ebé daudaun ne'e hetan ona servisu iha fatin di'ak, balun iha instituisaun Estadu, no balun mós iha instituisaun privadu. Enkuantu formasaun jornalizmu báziku ba turnu 72 ne'e hahú hala'o iha loron 1 fulan Marsu, to'o remata durante fulan haat nia laran. Reportajen Febriana dos Santos, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.